Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цы сын бантыст саразын? Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл президентӕн хыгъд радтой хицауады ӕмӕ парламенты сӕрдӕрттӕ. Инспекцион азылд Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Фыццаджыдӕр уӕлдӕф асыгъдӕг кӕны ӕмӕ тагъд ӕххуысмӕ бадзурын дохтыры фӕдзӕхст. Куыд у дысон изӕр рынчындонмӕ бахауӕг сывӕллӕтты уавӕр? Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕ. Уый фӕдыл президент Гаглойты Аланӕн хыгъд радтой хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Президент йӕ раныхасы банысан кодта, цӕмӕй лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуа алы фӕдыздӕхӕны архайдмӕ дӕр. Иумиагӕй уавӕры фӕдыл бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн бӕстонӕй ӕрдзырдтой хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ закондӕттӕг органы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан. Есть вопросы, которые необходимо обсудить. Наверное, Константин Хасанович пока доложит информацию, как у нас обстоят дела в правительстве. Продолжается работа по разработке государственной программы социально-экономического развития на 26-30 годы. Был Министерством экономразвития Республики Южная Осетия был проведен ряд встреч с потенциальными инвесторами по созданию инвестиционных площадок с целью презентации их инвесторам. Джусойты Константин ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хицауад лӕмбынӕг йӕ хъус дары инвестицион программӕйы фӕлгӕтты мадзӕлттӕ куыд реализаци цӕуынц, сӕйраджыдӕр та арӕзтады фарстытӕ. Ну, работы по объектам, как я сказал, уже по инвестпрограмме ведутся. Все начали, приступили к дорогам. Фембӕлды мадзал цыд ӕввахс рӕстӕджы иумиагӕй кӕй ӕрӕвналдзысты 2025 аз инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтадон куыстытӕм. Определить четкие сроки, чтобы потом не возникали вопросы. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй лӕмбынӕг хъусдард аздахой куысттӕ куыд цӕудзысты, уымӕ. Гаглойты Алан ма ахсджиагыл банымадта, цӕмӕй куысттӕ цӕуой сфидаргонд графикмӕ гӕсгӕ. Как только подготовят анализ с предложениями, прошу доложить, и потом отдельно вместе с министерством и с представителями парламента этот вопрос болезненный для наших жителей вместе обсудим. Хицауады сӕрдар ма фехъусын кодта, кӕй кусынц къорд нысаниуӕгджын закъоны проектыл. Новая редакция закона об основах туристической деятельности, закон о территориях опережающего развития, о внесении изменений в закон о стратегическом планировании. Афтӕ ма куыст цӕуы, цӕмӕй комплекс ӕдас горӕт бындуронӕй скуса. Уый нысанӕн профилон структурӕтӕн бахӕс кодтой, цӕмӕй йӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй бахӕссой сӕ хъуыдытӕ. Поручено заинтересованным министерствам и ведомствам проработать и представить свои предложения по проекту концепции, а также подготовить информацию о ходе работ по разработке программного обеспечения. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕныныл дӕр цӕуы егъау куыст. Министрады къухдариӕгадӕн бахӕс кодтой, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕна медицинон лӕггӕдты гъӕд ӕмӕ медикаменттӕй ифтонгад. Ну и были проведены встречи и с министром здравоохранения, были даны поручения, по которым должны были представить, и они вот на этой неделе должны представить свои предложения. Уымӕй уӕлдай ма сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ иумӕ ӕрцыдысты ахӕм хъуыдымӕ, медицинон ногдӕттӕн кӕй хъӕуы фӕхуыздӕр кӕнын сӕ ифтонгад, афтӕ ма сын уӕлӕмхас техникӕ дӕр самал кӕнын. Минздрава России была рабочая группа, которая провели комплексную оценку состояния оборудования медицинских организаций, а также оценка потребностей Республики Южная Осетия в дополнительном медоборудовании. Хицауады сӕрдар ма ӕрдзырдта ахуырады, социалон политикӕ ӕмӕ спорты фадыджы цы куыст кӕнынц, уый тыххӕй дӕр. Тоже проводились предварительные консультации по реализации плана мероприятий по повышению эффективности 26.30 в части разработки стандартов и программ подготовки по отдельным видам спорта. С отдельными федерациями разъяснительная работа по разработке указанных документов проведена. На этой неделе планируется проведение расширенного совещания с привлечением всех руководителей спортивных федераций республики для определения единообразных подходов к составлению стандартовых программ. Президент ноджыдӕр рады хъусдард аздӕхта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ахуырады къабӕзты архайдмӕ. Что касается Министерства образования, здравоохранения, у нас тоже есть вопросы. Знаю, что в парламенте эти вопросы тоже обсуждаются периодически. Эти проблемные вопросы никак не решаются. Поэтому мы Значит, я дам указание администрации президента, чтобы подготовили и состав совещания, определили время и с приглашением комитета по здравоохранению. Уымӕй уӕлдай ма президент ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕны районты администрацийы сӕргълӕуджытимӕ фембӕлын, афтӕ ма цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады ӕмӕ паддзахадон исады комитеты къухдариуӕггӕнджыты хайадистӕй, банысан кодта Гаглойты Алан. Что касается инвестиционной программы, давайте, значит, организуем совещание. Переходные объекты, понятно, но в этом году у нас есть ряд улиц, которые начинаются ремонтные работы в этом году. Поэтому с привлечением Минстроя, УКСа, заинтересованных ведомств. Йӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл бӕстонӕй ӕрдзырдта парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан дӕр. Провел очередное заседание сессии. Выделил несколько самых актуальных вопросов, которые были в повестке дня. Это внесение изменений в закон о Генеральной прокуратуре, ужесточение законодательства по борьбе с наркотическими веществами. Поправки в бюджет были рассмотрены и одобрены. В принципе, работа идет, настрой у депутатского корпуса на работу довольно-таки серьезный. Конечно, есть вопросы, которые очень беспокоят депутатский корпус. Мӕргъиты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕлцадон продуктты ӕргътӕм цӕст дарыны фарсты фӕдыл ныхас кӕй цыд парламенты дӕр. На прошлой сессии также с профильным комитетом этот вопрос обсуждали. И на прошлой сессии я попросил созвать очередное заседание комитета на этой неделе с тем, чтобы озвучили те наработки представителей исполнительной власти, которые были обсуждены еще в предыдущем комитете, на заседании предыдущем. Вот. И на этой неделе будет также заседание, и благодарю вас за то, что вы учитываете мнение депутатского корпуса. Я бы был признателен, что, конечно, во всех вот этих совещаниях представители профильных комитетов из парламента они участвовали. Отдельно бы хотел попросить, пользуясь возможностью, чтобы своевременно представители исполнительной власти реагировали на те запросы, которые направляются депутатам. Гаглойты Алан хицауады сӕрдар Джусойты Константинӕн бахӕс кодта, цӕмӕй закъоны проекттӕ цӕттӕ кӕныны этапыл ӕмгуыстад кӕной парламенты профилон комитеты къухдариуӕггӕнджытимӕ ӕмӕ сӕвзӕргӕ ӕнӕразыдзинӕдтӕ скъуыддзаг цӕуой ӕвӕстиатӕй. Довести до руководителей всех ведомств, чтобы, как обозначил Антон Муразович, реагировали на запросы депутатского корпуса и взаимодействовали самым плотным образом. Есть отдельные депутаты, которые заинтересованы, чтобы между парламентом и исполнительной властью вот этого взаимодействия не было. Поэтому мы со своей стороны настроены на конструктивную работу, и вы это видите. Ӕмбырды кӕрон Мӕргъиты Алан депутатон корпусы номӕй хъарм фӕндиӕгтӕ загъта бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн. И не осталось ни одного депутата, который бы не позвонил, не спросил, не пожелал здоровья. Неудобно было звонить, беспокоить, но передаю, Алан Эдуардович, слова поддержки. Президент дӕр сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хъусдарды тыххӕй, фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабырад. Коцты Зӕринӕ, Гуызытаты Сӕрмӕт, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ конд ӕрцӕуой гъӕдджынӕй, банысан кодта президент Гаглойты Алан йӕ инспекцион азылды рӕстӕджы нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртытыл. Уыдон дӕргъвӕтин рӕстӕджы уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ сын ныр бӕстӕйы сӕргълӕууӕг цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, уыдон капиталонӕй цалцӕг кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Азылды рӕстӕджы президентимӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Абон Гаглойты Алан сарӕзта инспекцион азылд, бабӕрӕг кодта бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Президент куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы Джиоты Аланы проспекты кӕрон бындуронӕй ӕрӕвналдзысты цалдӕр кӕрты сцалцӕг кӕнынмӕ. Кӕртытӕ цалцӕг кӕнинаг кӕй уыдысты, уымӕ гӕсгӕ сӕ ӕвзӕр боныгъӕдты цъыфы марӕг ахизӕнтӕ нӕ уыд. Бирӕнымӕц сыкъытӕ та хъыгдардтой машинӕты змӕлынад. Ныр президент ныфс бавӕрдта, афӕдзы кӕронмӕ кӕртытӕ капиталонӕй арӕзт кӕй ӕрцӕудзысты. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕмӕй гаражтӕ уӕлӕмхас арӕзтӕдтӕ ӕмӕ цъӕхдарӕнтӕ ӕмбӕлон рӕтты арӕзт ӕрцӕуой, уый тыххӕй хынцыд цӕудзӕн бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты хъуыды. Форум мӕнӕ дӕлӕмӕ кӕсы хӕдзӕрттӕй. Уыдонӕн райдыдтам сӕ рӕзтӕ, сӕ хъӕуӕнгтӕ аразын. Куыдӕй хъуыды кӕнут, афтӕмӕй Ашырон дӕр фарон ныхас уыдис, фарон комы дӕр арызтам ӕмӕ иу азы мидӕг рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нал сыстой. Фарон сын фӕззӕгы загътам, Хашиас, мӕнӕ Хашы ӕртӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раздӕр ӕмӕ ма мӕнӕ гыццыл раздӕр кӕм уыдыстӕм, уым дӕр фарон мӕнӕ Аланимӕ дӕр адӕм Алан дӕр ныхас кодта, Гӕбӕраты Алан дӕр ныхас кодта, уыдонӕн дӕр баныфсывӕрдта. Уым маджы фарста ше ис, сӕ разы уӕртӕсы гаражтӕ уыдис. Мах фӕндид, цӕмӕй хӕд гаражтӕ сисой. Куыст цӕудзӕн цалдӕр этапӕй ӕмӕ ахсджиаг у, цӕмӕй ӕппӕт профилон уагдӕттӕ сӕ куыст бӕстонӕй кӕной. Сӕйраг домӕн у, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуой хорз, загъта президент. Ӕвиппӕт сывӕллӕттӕн хъазӕн бынат дӕр хъазӕнӕн саразиккам, площадкӕ дӕр сын сӕвӕриккам, срӕсугъд ӕй кӕниккой, зеленый зона дӕр джой. Сыхӕгтимӕ аныхас кӕндзысты уым дӕр, мӕнӕ депутат дӕр ам ис, горӕты администраци дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ ам куыд фехъуыстат, мӕнӕ ӕрбахизӕны Хаширон дӕр, ам дӕр сыхӕгтӕ куыд зӕгъой. Кӕд зӕгъой, стырдӕр сынджы ныууазӕм, гыццыл сквергондӕн, уӕд ӕй саразджыстӕм афтӕ. Кӕд зӕгъой, гыццыл нынджы машинӕтӕ ныууромыны бынат дӕр фӕуазут, уӕд та сын ӕй саразджыстӕм машинӕты бынатӕн дӕр ӕмӕ скверӕн дӕр. Мӕнӕ боныгъӕд фӕхуыздӕр уыдженис, ӕмӕ райдыдта водоканал рывналджысты уышы фарстат ӕмӕ ашы фарстат. Ӕмӕ аш уышы ӕртӕ корпусы раздӕр ӕмӕ мӕнӕ ашы ӕртӕ корпусы раздӕр фӕнды уымӕ арӕзт Мӕнӕ ашы институты хӕжор кӕй фӕхонын байдайын, чайы размӕ дӕр мӕнӕ башыныстӕм, уый дӕр иуылдӕр йӕ хъӕуын куы арӕзт Фарон Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд авд кӕрты. Ныр дӕр та кусын райдайдзысты, куыддӕр дзӕбӕх боныгъӕдтӕ скӕна, афтӕ. Автоморосево Урсорыстонnak kanalizációba adészdorazzinaknál Ildexefinem feltau, Water Инспекцион азылды рӕстӕджы цӕрджытӕй иу паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд йӕхи сӕрмагонд фарсты фӕдыл. Гаглойты Алан ын ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы йӕ проблемӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Аланӕн уыд кусӕгон фембӕлд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсаримӕ. Уый бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕрдзырдта йӕ куысты фӕстиуджытыл ӕмӕ дарддӕры фӕндтыл. Ныхас цыд Уӕрӕсейы Федерацийы шофыры бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт райсыны процедурӕ адарддӕр кӕныныл. Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы фарстыл уынаффӕ цыд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкоимӕ дӕр йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийӕ арӕныл ахизӕны ног уагӕвӕрдтӕм. Ацы фарсты фӕдыл дзырд цӕуы сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ, куыд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы, афтӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады дӕр. Кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы бадзырдтӕм ис конструктивон фӕстиуджытӕ ӕмӕ министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕппӕт фарстытӕ дӕр уой йӕ хъусдарды бын. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Абон президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенкойӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы стыр профессионализм ӕмӕ хъуыддагыл ӕнувыд уӕвыны фӕрцы дӕуӕн кад кӕнынц ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Ныфс мӕ ис, дывӕрсон ахастытӕ дарддӕр кӕй фидардӕр кӕндзысты, уымӕй. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ Уӕрӕсейӕн лӕггад кӕныны хъуыддаджы. Бакодтой сын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Ацы дыууӕ боны не мбӕстӕгтӕй аст адӕймаджы бахаудтой рынчындонмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдон фӕхъӕстӕ сты газӕй. Дохтырты фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ ахӕм уавӕры хъӕуы хи бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ ӕвӕстиатӕй райсын. Фыццаджыдӕр, уӕлдӕф асыгъдӕг кӕнын ӕмӕ тагъд ӕххуысмӕ бадзурын. Тимӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Дысон ӕхсӕвы 22 сахат ӕмӕ 15 минутыл Сывӕллӕтты республикон рынчындонмӕ бахауд ӕхсӕз сывӕллоны. Фӕхъӕстӕ сты газӕй. Сывӕллӕттӕй кӕстӕрыл цӕуы 10 мӕйы, иннӕтӕ та сты уымӕй уӕлдӕр, 12 азы онг. Радгӕс дохтырты бригадӕ бакодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕмӕ диагностикон ӕххуыс. Сывӕллӕттӕй ӕртӕ кӕстӕры госпитализаци ӕрцыдысты сывӕллӕтты рынчындоны анестезиологи ӕмӕ реанимацийы хайадмӕ. Иннӕтӕн та хос кӕнынц педиатрион хайады. Были доставлены и с жалобами на потерю сознания, на тошноту, у кого-то из них рвота, какой-то вообще дал глубокое такое состояние, можно сказать, с нарушением гемодинамики. Из расспроса было понятно, что все они прошли через ванну, то есть все купались. И после купания один за другим стали терять сознание, резкая вялость, бледность. При поступлении у них у всех была сатурация низкая, это насыщение кислородом, то, что называется, разной степени тяжести. Тяжелые были у нас госпитализированы в реанимацию, те, которые средней тяжести, в отделении. Абон ма райсомӕй республикон медицинон бирӕпрофилон центрмӕ ахӕм симптомтимӕ ӕрбаластой ноджыдӕр дыууӕ пациенты, 37 аздзыд чызджыты. Дыууӕ пациенты уавӕр дӕр у астӕуккаг уӕззау. Были скорой помощью доставлены две сестры, 23 года, это в большую республиканскую клиническую больницу, и 17 лет к нам. Та же симптоматика, потеря сознания, резкая слабость, тошнота, рвота. Все, что характерно для отравления угарным газом. Состояние на данный момент стабилизировалось, угрозы жизни нет из них ни у кого. Часть детей в удовлетворительном состоянии. А девочка утренние, они в состоянии средней степени тяжести. Нарушения угрозы жизни, конечно, ни у кого нет. Сыгъдхъӕстӕ газӕй фӕхъӕстӕйы рӕстӕджы дохтыртӕ амонынц, зӕгъгӕ, уайтагъддӕр хъуамӕ фегом кӕной ӕппӕт рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ, цӕмӕй уӕлдӕф асыгъдӕг уа ӕмӕ ӕвӕстиатӕй бадзурын тагъд ӕххуысы станцӕмӕ. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕвзӕр хъуыддӕгтӕй хи бахъахъхъӕнӕн ӕмӕ фӕткхалӕн цаутӕ ма ӕруадзӕн. Уыдон фӕдыл Дзауы районы ӕнахъомты фӕдыл инспекцийы кусджытӕ ныхас кодтой ахуырдзау фӕсивӕдимӕ. Ахуыргӕнджыты рдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй хъомыладон фарстыты инспекторты архайдӕн ис хорз фӕстиуджытӕ. Лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыста нӕ исӕн къорд дӕр. Дзауы районы ӕнахъомты фӕдыл инспекцийы кусджытӕ азылдысты ахуырадон уагдӕттыл. Фыццаг уал бацыдысты Дзауы районы астӕуккаг скъоламӕ. Фембӕлды рӕстӕджы инспектортӕ радзырдтой ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ массон мадзӕлтты рӕстӕджы сӕхи куыд хъуамӕ дарой, алкоголон нозтытӕ ма кӕной, сӕ зӕрдыл ма сын ӕрлӕууын кӕнынц фӕткхалыны тыххӕй юридикон бӕрндзинад кӕй хӕссынц, уый дӕр. Абон сывӕллӕттӕн ауагътам Дзауы астӕуккаг скъолайы беседа правила устава школы, за что ставят на учет. Ма сын ӕрхъуыды кодтам сывӕллӕттӕн закон цы у, уставмӕ цы тӕххауы, сӕхи куыд хъуамӕ дарой. Ӕддаджы уыди выпускниктӕ ма, уыдонӕн дӕр ӕрхъуыды кодтам, куыд вӕййы дарддӕр, уый. Уый бӕрӕг у сӕ поведени дӕр бирӕ фӕхуыздӕр вӕййӕм байдайы, бирӕ сӕлдӕрты сын плиот кӕны. Ахуырдзаутӕ сӕхӕдӕг дӕр зӕрдиагӕй хайад истой фембӕлды, лӕвӕрдтой хорз дзуаппытӕ. Сӕхимӕ дӕр уыд бирӕ фарстытӕ. Хистӕркъласонтимӕ фӕдзурынц бирӕ темӕтыл, цӕмӕй ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ ма руадзой ӕмӕ фӕтк ма халой. Арӕх нын фӕсӕуынц, мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕуынц, бирӕ цыдӕр ногӕй базонӕм, зӕгъынц нын, цы у раст, цы нӕу раст. Ӕххуыс нын кӕнынц. Мӕ явный тынг болезни сты, цӕмӕй базонӕм, цы нӕ хъӕуы аразын, цы нын нӕ хъӕуы аразын. Дзауы районы рауагъдонтӕй цалдӕр сфӕнд кодта мидхъуыддӕгты министрады фӕдыл ахуырмӕ цӕуын. Сӕ иу у Багаты Игорь. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ кусы йӕхиуыл ӕмӕ архайы, цӕмӕй йӕ уагахаст уа цӕвиттойнаг. Цӕттӕ кӕн, сабырдарӕн мӕхи, спортмӕ сӕн. Ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр хорзыл нымайынц инспекторты куыст, исын хорз фӕстиуджытӕ. Нӕ куыст у иумӕ, уӕлдайдӕр хирыны уӕззау рӕстӕджы, вазыгджын рӕстӕджы, уже дӕр рӕстӕг у, даргъуызон, алчидӕр ӕй хаты уый. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ инспекция по делам несовершеннолетних иумӕ куы нӕ кусӕм, махӕн нӕ куыст у иу, сывӕллоны конд сахуыр кӕнын нӕу сӕйрагдӕр хъуамӕ уа мӕнӕ йӕ адӕймагдзинад, йӕ адӕймагдзинадмӕ. Кӕд мах ахуырдзинад дӕттӕм сывӕллӕттӕм, уыдон та именно сын амонынц хи дарын куыд хъӕуы ӕмӕ сывӕллӕттӕ афтӕ ӕнхъӕл сты, хӕдзары сты не соответствует. Инспектортӕ ма раразмӕ кодтой актуалон фарстытӕ электронон тамако ӕмӕ энергетикон нозтытӕ ма кӕнын. Банысан кодтой, ахӕм цаутӕ куы рабӕрӕг кӕной, уӕд ӕд ныййарджытӕ кӕй цӕудзысты уголовон бӕрндзинадмӕ. Ноджы ма иу фарст та уыд ӕнахъомтӕ автотранспорт скъӕрыны тыххӕй. Ахӕм фембӕлдтӕ уагъд цӕудзысты Дзауы районы иннӕ ахуырадон уагдӕтты дӕр. Читхъуты Регина, Коцты Аида, Сойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Сӕ нӕмттӕ ӕнустӕм фыст ӕрцыдысты ирон адӕмы зӕрдӕйы, банысан ӕрцыд ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй. Дыууӕ ӕфсымӕр, дыууӕ зынгӕ гоймаджы Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймураз ацы аз банысан кодтаиккой цытджын юбилейтӕ, фӕлӕ сын хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ нал бантыст ӕмӕ сын сӕ рухс нӕмттӕ ссардтой ӕрыгӕтты библиотекӕйы. Мысӕн изӕрмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Ӕвзӕнгты библиотекӕйы кусджытӕ дыууӕ курдиатджын ӕфсымӕр Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймуразӕн бацӕттӕ кодтой мысӕн изӕр. Организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы дыууӕ зынгӕ гоймаджы стыр хӕрзты бацыдысты ирон литературӕ ӕмӕ сӕ раттӕг адӕмӕн. Ацы аз Джусойты Нафийы райгуырдыл сыххӕст 100 азы ӕмӕ Хаджеты Таймуразыл та 80. Дыууӕтӕ дӕр сты мах ирон литературӕйӕн тынг курдиатджын фысджытӕ. Ӕмӕ мӕ фыццаджыдӕр мӕн фӕнды зӕгъын, мӕ херын библиотекӕйы фӕлгӕтты ӕз мӕхицӕн уыцы хӕс нӕ вӕрын, мӕ уыцы хӕс нӕ вӕрын, цӕмӕй Нафийӕн йе бирӕвӕрсон сфӕлдыстадӕн анализ саразон. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ алы хуымӕтӕг чиныгкӕсӕгӕн дӕр ис йӕхи Нафимӕ, йӕхи Хаджеты Таймураз. Мысӕн изӕрмӕ ӕрбахуыдтой Хуссар Ирыстоны сгуыхт зонадон архайӕг, филологон зонӕдты кандидат, ӕхсӕнадон-политикон архайӕг Дзугаты Къоста ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Сергойы. Уыдон сӕ раныхӕсты фыццаджыдӕр бузныг загътой мысӕн изӕр бацӕттӕгӕнджытӕн ӕмӕ банысан кодтой, сӕ ном ирон адӕмы зӕрдӕйы ӕнустӕм кӕй цӕрдзӕн. Дзугаты Къоста банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ фыд Гиуӕрги ӕмӕ Нафийӕн кӕй уыд хӕларадон ахастытӕ. Махмӕ кодесте Нафи орах ӕрбазылди. Уӕд-иу фынгыл бадгӕ нӕмӕнгӕй хъуамӕ сзарыдаиккой ирон зарджытӕ. Мӕ мӕ фыд хорз зары. Ӕвӕццӕгӕн йӕ фыды туг рахаста. Мӕ фыды фыд Хосахъо дӕр зарӕг зарӕг кӕны. Фӕлӕ Нафи дӕр тынг хорз зарыди. Ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй зыдта тынг бирӕ зарджытӕ иронау, тынг бирӕ. Нафи 12 азы хистӕр уыди Таймуразӕй. Ӕмӕ Хуыгаты Резо куыд банысан кодта, Хаджеты Таймураз та уыдис ӕнӕрцӕф лӕппу. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты уыдис мастер спорта. Йӕ зӕрдӕмӕ-иу цы нӕ фӕцыди, уый-иу йӕ уды нӕ бамбӕхста, ӕргомӕй-иу ӕй ныдздзӕхст кодта мыхуыры фӕрстыл. Ӕмӕ йын иу рӕстӕджы Нафи афтӕ: лӕппу, ды ӕгӕр хӕрдмӕ ма хау. Уый тыххӕй мӕ бынӕй бафыссыс дӕ фыстыты бын Джуссойты. Ӕмӕ адӕм афтӕ ӕнхъӕлынц, ӕз дӕн. Мӕ фӕтӕргай ис Таймураз, фӕхъыг ӕм ис, йӕ документтӕ рахаста ӕмӕ дыккаг бон бацыдис ӕмӕ сӕ Нафи разӕвӕрдта. Кӕд ма дӕм ерын абонӕй фӕстӕмӕ исчи афтӕ хъуыды кӕна, зӕгъгӕ, ай мӕнӕ Джусойты Нафи у, уӕд та-иу афтӕ зӕгъ, уый Джусойтӕй нал у, уый у Хаджетӕй. Ӕгӕроны мӕ зӕрдӕбын уарзт кодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ ацы дыууӕ ӕфсымӕры. Ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ бакастысты поэтты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Фыдӕлты номысӕн йӕ дзырддаг ирон фӕдӕ, уӕд у фӕрнӕй ӕфсарм дӕ ном, лӕгуарз дӕ мыггаг, ӕндӕртыл баивӕн сӕ нӕй. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Дӕ зӕронд мад у ацы зӕххы къори, ӕмӕ куы сӕфай, ма зӕгъӕд ызнаг, дӕуимӕ сӕфы. дунейы истори. Мӕ фыд-иу мӕ сонтау куы баппӕрста рогӕй ӕнӕсаргъ, ӕнӕидон уырсыл, тӕх хъӕбул. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕ ӕндӕр цӕмӕдӕрты ӕхсайдта. Ныннӕрыд-иу уалдзӕг йӕ ызнӕт, йӕ бур-бурид хъӕлӕсӕй. Фӕрныг, бӕгуы, фӕлӕ дӕ сӕр ныуурси митау, ӕмӕ ма чи зоны, кӕуыл, кӕй ма хъӕуынц нӕ цард, нӕ зынтӕ. Кӕм и сын цойад? Кӕнынц бӕгуы фыдызнӕгтӕ, цыдӕртӕ, койтӕ. Ныр афонмӕ нӕ рагъхъӕдыл ӕрхӕцыд сау сӕг. Ӕз ахӕсты кӕйдӕр къӕцыл ӕрвитын уалдзӕг. Мысӕн изӕры хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ зоной Нафийы, Таймураз ӕмӕ ӕндӕр стыр гоймӕгты. Оттаты Алена, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Уӕлахизы 80 азы юбилей нӕ республикӕйы дӕр нысан цӕудзӕн уӕрӕхӕй. Уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн ӕрӕвнӕлдтой хъайтарты номыл цыртытӕ реставраци кӕнын ӕмӕ сӕ алфӕмблай территоритӕ ӕфснайынмӕ. Ацы куыстытӕ ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны Цхинвалы районы хъӕуты ӕмӕ специалистты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Уӕлахизы боны хӕдразмӕ республикӕйы районты цалцӕг кӕнынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цыртдзӕвӕнтӕ. Се сцалцӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕ алфамблат ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны хӕслӕвӕрд радта Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал. Нывгӕнджытӕ куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой ацы бонты. Фыццаг рады уыдон бавнӕлдтой Додоты хъӕуы цыртдзӕвӕны реставрацимӕ. Кусынц ыл сгуыхт нывгӕнӕг Хуыбиаты Роберт ӕмӕ адӕмон нывгӕнӕг Куымӕридтаты Аркади. Мах райстам нӕхи бӕрмӕстдӕр йӕ художественная чащу бӕлӕ фигуротӕ хӕвдун. Ӕви мӕ фӕнды зӕгъын мӕ ӕвӕццӕгӕн иу хатт дӕр шпаклевка нӕ уыдис. Мӕ хатын ответственность, ответственность куыд уыдон радтой сӕ сорд мах тыххӕй. Мах тыххӕй иппӕт ходӕ фӕсагъдысты мӕ. Ми афтӕ сӕскопджынӕй, мӕн афтӕ куымӕридтатӕ лӕппу мӕнӕ ме мбал уыдӕр художник у ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй саразӕм. Эксперттӕ кӕнынц ӕрмӕстдӕр цыртдзӕвӕнты аивадон хай. Уый у цыртдзӕвӕны косметикон реставраци, эстетикон миниуджытӕ хынцгӕйӕ. Нывгӕнджытӕ равзарынц ӕмбӕлон техникӕ объект цы ӕрмӕгӕй конд у, уымӕ кӕсгӕйӕ, йӕ истори, мидис ӕмӕ уавӕр хынцгӕйӕ. Ныххафта значит, стӕй йӕ шпаклевка кодтам, стӕй йӕ нышкурка кодтам, стӕй йӕ хъуамӕ уылахджынты сӕрфӕм хатгай мӕнӕ къӕвдатӕй дӕр вӕййы дӕр рӕхсынмӕ, фӕлӕ дӕр. Шпаклевка фӕстӕ хирын уже мӕнӕ уже стадион стӕммӕ. Грунтовка, специальная грунтовка по бетону, исмехуме грунтовка кӕнӕм. Вот, хей фӕстӕ босагыстам покраска дыууӕ хатты. Мӕ выджини нормально. Цхинвалы районы ма реставраци ӕрцӕудзӕн фараст цыртдзӕвӕны куыст хъуамӕ фӕуа фарӕстӕм маймӕ. Нывгӕнджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй цӕттӕ сты кусынмӕ боныгъӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ. Къӕвда уара, нӕ уара, уӕддӕр нӕ сӕрмӕ тъиддӕр уайважыстӕм, мӕ сӕ хъуамӕ саразӕм, мӕ сӕдой хъуыддаг уасид. Хъуамӕ сӕ афонмӕ фӕмӕндӕргӕнӕн нӕй. Афтӕ рашиди вот кӕнӕм где-то 4 маймӕ, может, мӕ кӕронмӕ дӕр бакӕсӕм халамашик. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цыртдзӕвӕнтӕ реставраци кӕнын у табуйаг хӕс, уымӕн ӕмӕ уыдон сты ирон хӕстонты сгуыхтдзинӕдты ӕвдисӕнтӕ. Уыимӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлахизы 80 азы юбилей бӕрӕг кӕндзысты уӕрӕхӕй, куыд Цхинвалы, афтӕ республикӕйы районты дӕр. Мысӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕн цыртдзӕвӕнты ӕмӕ обелискты рӕзты. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ацы боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ацы уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ацы боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.